If like I'm ranging right now in Nanye Uganda. interview takateekamu Reka nkore rate. example. Mazore No, reka- no. Mazore There are reka- some things we can't rule out. Ati, It's like, it's turiyo like, nikuza Robros. listen to me. If you have called me Sano here, ndakwekora. Sano nanje nende go mu TV Ah, mukama. boreze kaki. Reka nkusoborere Ati, ekyo ama. nikusoborera. Ekyo Wambuza- nikubuuza. Sabaje kora bo. Ekyo nikubuuza. No, I have the you have the answers that the question you asked. me. Otateekamu rage, tukumenda No, museyitu egi. it's like it's like talking about vocalists nkabagamba radio. You get? I can't talk about vocalists nkabagamba Ray I cannot. Then nimba ningyenda. Ah, I go. Boreze kaki, boreze I kugira ngo should ruza go. kugyenda. Ray is a very big Boreze vocalist. kaki. By the way, nyowe ngamba amazima. Omuzaire oine omwegi omazire ekya mushanju siniya kana nainga siniya mukaaga, Mbarara Community Institute niryo eitendekyero eritongoziibwe omu kushomesa ebya bizinesi, emyoga hamwe n'ebya karimagezi. Mbarara Community Institute erashangwa omu city ya Mbarara ahaifo ya All Saints Church, Kiswahili Cell. Baine amashomo ga diploma na saatifiketi, accountancy, Nursery Teaching kandi ebigyezo barakora ebya Makerere University. Baine eby'amashanyarazi, eby'amaizi, saluuni, okubaziira, okwombeka, Journalism, Hotel Management, okukanika n'okuvuga motoka. Baine Centre Number, UBTEB na DIT. Baine oburaaro bw'abeegi boona. Baine omwanya muhango gwa Social Distance. Kuhandiika abeegi kuragyenda omu maisho kumanya ebirakiraho, gamba na Dayirekita, 0701 68 89 22. 0776 68 82, 0751 68 89 22. Yes mutayi wangye omureebi wa KR Media News Center webare kuba nogyenda omu maisho notuforowinga aha mukutu gwaitu gwa YouTube, Facebook, Twitter, Instagram zoona emikutu nituba turiho kandi mba nikugira ekyokuba nokora nikiba kiri kirungi otakaiba kuba nosubscribinga, sharinga video egi kandi ijuka ngu orunaku rw'erizooba twine ab'amaani boona bari hanu norabona nkoku bari omu maswaga Tihariho kyakukigamba turi omu 2023 z'okuba bakutekamu sente twine aba Mbarara Community Institute. Mbarara Community Institute nesangwa omu Kiswahili kandi waba nosobola kuba noyenda kuba noyegyesa omwana wawe akikwatana n'eby'emikono na bingi okuvuga amamotoka na n'okwombeka ebya plumbing rebeka ngu osobola kuba nomutwarayo kandi ofune omutindo murungi munonga orebeke ngu omwana wawe wasobola kuba nomukora future orunaku rwa nyenkyakare ninga shi omu bwire bw'omu maisho. Kandi ijuka ngu twineyo na aba Jonathan, Jonathan International College Health and Science kandi bo n'eishomero erikushangwa omuri Nkokonjeru. Nkokonjeru aho niho orikuba norishanga kandi ijuka ngu twarayo omwana waawe abaase kuba nayega eby'obushaho bareebeke ngu baagyenda omu maisho n'okureebeka ngu hakiri baaba abashaho b'omu bwire bw'omu maisho kandi n'okurwanisa endwara nyingi munonga. Twine ba serebu aha. Ah. Ra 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 ra. Rama, Aya Rama. basi. Ijuka ngu Ramzo. ah, Rob Rose, Rob Rose tukaba tumwine waaha nka ekari 2019. 20 aya nka nkashemba kuja TV yawe 2018 before 18 COVID-19. taka ayaya n'obwire buraingwa kwonka nimureba ngu hati ekintu akakikwata mukye kuba nimureeba TikTok twine na na celeb waitu aha bakwetwa Ex rubber material. Hata Kandi, eh, Yes mutahi wangye omureebi wa KR Media News Center webare kuba nogyenda omu maisho notuforowinga kandi ijuka ngu turi hano ahari Hits eh, niho turiyo nitukiteera kurungi munonga Hip obaasa kuba nibakuheereza lyrics ey'omutindo obaase kuba nogira omutsyo kureka nocakara na hariho live band eh, oburamu bubaase kuba nogira omutsyo kureka nibukunyumira kandi obe nokimanya kurungi munonga ngu tushazemu kugyenda omu maisho kureka nitukuheereza nyine ba celeb bangye aha Kandi abo n'ab'amaani, otakaza kuza omuri ebyo ebyawe ebi. Sulama Turiyo nareeta ab'amaani nitusinzira boona. hanuya ah, omuri Mbarara City omu kibuga ekya Kakyebezi. Nikyo turiyo nitugira omusi kureka nituzanazaniramu aho kwonka na n'abandi nibakyeta ngu n'ekyabo. Eh, ahakuba ti nka Material nagira ngu n'ekyeye tokamuzanisa. Rob Rose nagira ngu n'ekyeye. Eh, it's my Eh, city. embeera nizo ezo nk'oku zikuba nizitambura otakarugaho. Twakuba tugyenda omu maisho n'okuba nitugamba aha nshonga. Enshonga yakyo omwojo wangye Rama. Kwonka nkabanza kukubuuza. Yeah man. Nyine abeshongozi nka babiri abu nkumanya abakureesa enjaga kandi ebya serious kandi nyine n'obukakafu. Babiri bonka? Nyine nimanya babiri. Tikuza kubagamba eiziina. Abeshongozi ba eh. Ekikureeka nimuresa enjaga niki? Abeshongozi ba Western abaingi Mwena. boona boona nibareesa enjaga. Na niiwe barimu? Oba nibateekateeka ngu nebaheereza Na niiwe barimu? vi- ngu nebaheereza vibe. Na niiwe barimu? Enjaga nyowe nkaba ningireesa kwonka naija nakora ki nahinduramu naronda aha kikuteera ekihango nkaija nkashanga etakuteera gye. Hati Eya wano tekuba Hati nokozesa shisha? Hati nafuna ekindi ekiranteera ekindi. Niki? Naza aha soda. Hati nashanga soda nenguma nkozire soba okusinga okucankarana. Noreba ngu enjaga egi eine nk'oku erikusapotinga music ahabw'okuba nenda buri omwe weena. Hati enjaga kukwihaho n'okukufuura omugwiraro. Na okashanga ori aho nonunka ojunzire. Aine abakureebamu omu Western Region bagamba eiziina. Nooba oine nk'omweshongozi muri nk'omu motoka kuza nk'aha rubaju oine nk'okutanaka. Ow'okumanya muno. Aha mba sikurya ennyo. Wagira ngu okutiina. Just ekinkwenda kukora tikugira ngu niinyenda kutiina because n'ekintu ky'enjaga gavumenti neekirwanisa. Noobaasa kugamba omuntu bamukwate. Wankire Rama kandi Rama we respect KR media because egi ni TV y'abeshongozi y'abantu boona y'abantu ab'amaani munonga. So nantakenda ngu munywani wangye bamukome kandi mbe ngarukeyo kuza kumwihayo. Turaba ngu music ya Western region yakwenegyera kurungi omu maisho abaso mwakugyenda omu maisho kwonka mwinemu ekizibu kimwe ekindi oihireho na n'ekyokureesa enjaga kushanga ngu mwaza kuza aha stage nimuba musinzire. Na n'omuntu omweshohi murema bamuhereza sente atari nk'omweshongozi bakamuha sente ngu baze aha show tukaba tugyenzire nawe. Niwe yaaba ari omweshongozi w'akabi Black Chu ogu owatiire ekitengye nomanya ngu akasinda Bakatuteera enkoni ezi tinkazireebaga. Batwite ezi. Akasinda yaaba ebireere. Kikagate. Noomanya ngu Black Joe niwe yaaba ari star waitu because akaba ari ekitengye obwire obwo ekiro abantu bamurinzire. Twayeshongora twayeshongora ngu mutubiihire tumureesire abantu baayata obutebe. Black Joe asize ari ebireere agarami. Ari by the way is coming back kwonka. Arimu omuri Mbarara? Waragi. Arimu omuri Mbarara? Eh arimu Black Chu. Black Chu tuza kumuronda abaase kuba natugambira ahabwaki yabaire yatrendinga kandi akamara yakirugaho. Nkiriyo ninkwizira Rob Rose mpora mpora. Nanamuraganise nti hati. Noreesa enjaga? I don't smoke. Ekirikukora eiraka ryawe niki? Ahabw'okuba nibagira ngu nimukira kuba nimukozesa munonga enjaga. Noreesa enjaga? Nabuuza iwe kasita nyowe tindi mweshongozi. Noreesa enjaga? Tindi mweshongozi. Aha. Bakugira ngu abeshongozi bonka nibo kunywa enjaga bonka abeshongozi. Kasita kugira ngu nimuba nimukora amaraka Hati nituhurira nibatugira ngu abantu abakukora nimwe abakukora aha TV abingi nimwe nimwe enjaga. Ahabw'okuba nibatugira ngu niho mukuha vibe kuza ninga n'abakukora aha radio omuntu kuza enyima y'omuzindaro ori wenka okasheka okagamba nitubihevinga ngu nakyo kiri kiri you know something that is not usual nitubilivinga ngu muba mwine amaani ga Tibakukoresa njaga. Eh, n'abeshongozi tibakukoresa njaga. Yeah. Haza hati Hariho omweshongozi omwe omuri Kampala, you have something that is in you. Hariho omweshongozi omwe omuri Kampala, nibaasa nibaija hariho purezidenti omwe yamugambire ngu ngu nagyenda nanunka enjaga yakwikaho yaaba nakweshongora enjaga noona ohurira nk'ekinuuko Bakagamba ky'amaani. King Saha. King Saha. Of course people have their own issues. Ahabw'okuba nani ori Murondo, omu line ya Brian King Murondo. Saha. Ogwo na, na, na believing ogwo aine ekintu he has a feeling ngu every musician with a, with good, a good voice naine kuba nanywa enjaga. Niko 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 bakukigamba. Niko Bakugamba. bakugamba. Nimuginywa kwonka mureke The, the kugyehakana. truth is, the truth is, eh, bulijjo ngambirwe abihwa eh. Ekyo otakareebirega, ekyo otakareebaga eh, you have no right to speak about it Yeah. as if you know it. So reka nku- reka Kwonka nkushoboorore. Rob Rose nakubuuza ekibuuzo Eh. kyokuba nongarukamu. Kyosa ngu n'amazima Wambuuza- nonywa enjaga. Nyowe, nyowe tinywa njaga. Kandi I do my voice because I practice. I wake up in the morning, I take a shower. I take a cold shower. You get? Nza aha mugyera gwa Rwizi. Because there on, on the river, amaizi nigayomba and the birds are singing. So nk'omweshongozi I, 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 I invest in that nti I do vocal drills. Nkiika okwimuka akasheeshe nakusara size okakora ki? Okaijuza. So I use my voice a lot. Ngu size nowairuka nosiba norya. The truth, yeah, that's the truth. Even even vocal training. Because vocal omukweshongora, omweshongozi you can make your vocal your vocal range by by stretching your muscles every day every day every day. If you are a musician otakugira ngu nonda you are wanna be because abasha abasha abana bingi tibakukora practice y'amaraka. They are just in the music industry but tibakupracticinga music. You get? Now me I wake up in the morning I do vocal drills as a practice. Ozogo naresa enjaga. Me I don't smoke weed. And Okwo nikwo okukimanyaho. Tinkamureebaga naagira Material- esharo kwonka omutima mat- niguungira. Eh. Rob Ross naasa kuba aranyweireho enjaga. Naagira esa ninga Tinkamureebaga kwonka nyowe ku nkuba nimureeba omutima. amasitede geye. Eh. Tokubaasa kugira eiraka nk'eryo ngu tokunywa njaga. Nimunywa enjaga kwonka n'onu nimwehakana. No, that means everyone is going to be a, a smoker because we have good vocalists. Reggie is a very big, actually, nyo, Reggie, nyo, na, na, if, like I'm ranging right now in Nanyi Uganda. interview takateka Reka muri nkore Reggie. example. No, Mazore- no, Mazore there's some things we can't rule out. Ati, It's like, turiyo it's like, nikuza Rob Rose. Listen to me. Mm. If you have called me Sano here, ndakwekora. Sano nanje nende go mu TV Ah, boreze kachi. Reka nkusoborere Ati ekyo ama. nikusoborera. Ekyo Wambuza- Sabaje kora bo. Ekyo nikubuuza. No, I have the you have the, the answers to the question you asked. me. Otatekamu Regi, tukumenda No, musiri tweji. it's like it's like talking about vocalists nga bagamba radio. You get? I can't talk about vocalists nga bagamba Regi. I cannot. Then nimba ningyenda. I, I go. Boreze kachi, boreze I kugira ngo should ruza go. kugenda. Reggie is a very big Boreze vocalist. kachi. By the way, nyowe ngamba amazima. Reggie is among the guys I want to sit with. I miss that. But because he's a, a very big vocalist. Mbwenu nyowe ndugeho ngyende oshutamire nawe. Toine makuru. Reggie orena, Reggie orena. Ogu rap watching, you rap. Reggie, maana Reggie is a vocalist. Ati waza kuja, The way kugamba I Reggie. look, I look at Ray, I read you. The way I look at, at Reggie. Rob So Rose. nimpe example say kuja he's a vocalist. Okay, wali majangu na nyonjaga. He's a Oh. vocalist. Nawe nekikumutera bintu. No, ekikumutera ni his ni his passion, ni his we drink water. Okashabire collabo omu burungi. Not collabo, nyowe Murebo wa KR Media News Center twegyere omu Shaba maisho collabo. nokura na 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 program Rama. yitu konka Bro, ekikuru ashabe kyabaho collabo. na nokura ngu Shaba Rob collabo. Ross yo yaruga No, kacyamuramu. some no, Ekyo think Ekyo about nikigamba Rob Ross. Ekyo nakubuza Rob Ross. Some things. Boreze Tubarize Some kuba collabo. things. Boreze kachi. Some things. Baza oya nanda collabo. Eh, agishaba agishaba omu Engineer kamera. Jovan nagaba nagaba collabo agize ngu 2023. Eh, eyo. Engineer Jovan 2023. Yes, ati nini bagambira mahekero. Nagaba collabo. 2023 omutesi. Teta teta. Takiri mutesi. But Jovan nayetaaga Kaho collabo. nao. Jovan Jovan wenyini kaho nawe nayetaaga collabo nawe. Mungu nayetaaga collabo. Takakoraga collabo kuyatandika kwesa. Nayetaaga collabo. Aine kukola collabo Jovan. Ano- Jovan aho aine kukola collabo Baza guy. akoze collabo na Nankogu na Sana nyeme- Karo Kasita. It's okay. It's okay. Bitwagala naye Bitwagala, akatubonga amazzi konka- ngende wa Jovan ampe collabo. Azire ngo nabagabira collabo akwenda kora Nazigabirwa. collabo. On which deal? On which deal? Just takwenda ko takwenda kintu. Jovan ampe collabo on which deal? Kasati tomo takakoraga collabo man. Nanshaba ya Jovan oba nakutizira kanini. Ah. Jovan akitire. Tinakya. Aba R&B nimugenda munsi. Jovan n'uwembaga. Jovan n'umushonga Jovan w'amaani. n'uwembaga. Nanye ndi wembaga by the way. Eh, I n'oshonga do wembaga. corporate shows na nembaga nije shonga je kanu nonga. But the truth is you must know. Kare ati cyane ko guru twacurugo Ekya collabo- cya reji twacurugo cyo kire. Collabo najya nije omuntu but I was I was respecting someone. Ekyenjaga. Ekyenjaga. Indirect. Ekina ninjeza I was trying to detach myself you are you are Kanto oiza kugifuna egyo collabo ninkikugambira. Reka gambe mureke. Mhm. Nanyakuyama ekiteekateeko kyokugira ngu Evan with a good voice nanyenjaga. No. We work for it. We, you, a good voice you work for it. The way you go to gym and get muscles, the way is the way you can get a good vocals without smoking weed. Wachenga. Nani quick examples. Nahura kumkata I have seen, I admired radio. I admired Iron Tonics. I admire Ray G. Nyote kagamba radio nkabra kagamba Ray G. His vocals are very good, very good. But just tell bonab. Think aja ngoma nyonjaga. Cause I've seen them. I nyona notice nyanjeji. Kunguza YouTube. I search about how to do a vocal range, how to make your chord strong. You get? How to make your vocal range strong is what I search. Maza YouTube searching pornography. Abinja beshongo. Musa na region no kusinga. No, like they don't know how to use the internet. They don't know how to use their music, like to use their like, to make their voices strong. You get? Ati turi No. tujya no turi tujya no misora kugira ngo iyo Justin urakurete ebi ebyawe No. Direct. You can't have a good voice. Kusisa abesongozi ba Western region. By Baza the way. abesongozi bona. Yeah. Okuresa enjaga, obwamaraya, okunywa amarwa. Kangambere Rama. Ariko ngo omuntu gatakagarugaho. Eh. Rama. Let me teach this. Let me teach this Rama. Every media personality who is there, every journalist niyo wenyini. Okay. Stop telling people that you cannot have a good voice otaresize. Abana bingi bagira omunjaga because nimbagambire. What you do. Because you have shown the world that you can't have a good voice without smoking. Does he have a voice? Does he have a voice? Bitu Rastadogo niki? Terna is just man, he's just an entertainer. It's okay. Bro, populism and singing they are different things. He got collab because of his popularity. Bro, okumanya n'okumanywa. Nyina nsema entebe. Erekeraho kutya entebe. Okumanya n'okumanywa babyahure. Aho muri Mbarara twine abaana barikumanya. Do you know someone called Maxima? Do you know Maxima? Tokumumanya. But he is known. He knows. You He's get? known. I mean he knows. Not known but he knows. By the way, Maxima So ati wagira ngo nogamba Rastadoga when you, people who know ba Maxima. Ati Rastadoga nakoze njaga because namanya ngo to have a good voice you must have you must smoke. Okakwatayo. Ibyo bireke. Ninga wakana bamutembera kufuna sente. Ibyo bireke. Umuntu Rastadoga akorera zingahe? Kasa bamutiremu sente wakata kumureba. Mwabwe ki yamunagireo? Okumanya akiri mu kusoma. Nasoma kakasa ngo nasoma. Kasika yamugaruza omusimu. No kakasa ngo nasoma. Nuko yagaruye nuko nuko. Wacha wewe. Nza kukirondereza nso nza kukirondereza. We can go on but the truth is mentality mutindwa kugenda. Turiyo tumarira. Bangaye. Begin preaching today that you can have a good voice otaresize otanywire amarwa otagine cyokozire. As long as what you want you know. Gambara omweshongozi ariyo nakureba. Omweshongozi nandeba. Ogwo gwayine ekiteekateeko kyo kugira Just know that okweshongora n'umurimo kandi n'umurimo. Gukora nk'umurimo kandi do your homework. Do homework about music. Do research. Kuko za YouTube searchinga kiwe. YouTube you have professors abakwegesa music ha YouTube. Bingi they teach you how to make your voice sweet. No enjaga ati no mbita. Stop telling them that you can't have a good voice. Ateke mbura umuntu we n'umweshongozi. Ninyana ngo yimuka kasho okore nko kuzo mu gym akakora workout ngo Roborozi ningira ngo iki topic atugire gwako tuza kugiraraho. Nomanya nobaasa kukora nobaasa kugamba Just nk'ekintu benjaga nobaasa kugamba kugira nk'ekintu bagireke, nobaasa kwonka kugamba nk'ekintu babuza ekintu kimukwataho kwonka ayebuzabuze. Nyowe Ngira ngu abakora esente tikinkwataho agamba but mukyesaasire ahakuba na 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 Biggest nikinkwataho Big nti akigambire kugira ngu ekyo mukireke tubaase kuba nitugyenda omu maisho kureka ngu Very embeera good. nk'oku eriyo netambura ekyenjaga ekyo Muri mukyesaasire. bwanjaga bakyari Turiyo tuza kuza aha Rolex esaaha egi kuruga hanu omu Hits. Hmm? the hit bar. The Hit Bar. Bayeta Rolex booth. Dore tu hano wama tukwasaganya Rolex. Nawe ubingira. Eh. Rolex. Rolex yamabagamba etamiiza omuteekamu omwenge simanyi. Aro aroba kugira ngu nesinza aba baana. Wandi turiyo turi akamba. Simanyi erimu enyama. Turiyo turi akamba karabo. Ero chicken. Eno si ecukamba? Cucumber. Ni cucumber. Chicken ebeera gundi mubeeramu n'amagumba. Eh, mbwira n'amagumba. Nyama. Eh. Okay. Ate kino nga takinula. Tureeteyo gundi, tureeteyo gundi. Ah, Ijo twagala kandi kusala Wanda akandi. Junior. Kare kare. Eh. Kandi Wanda Junior akari aha ogo wa- eno biti yani gwe waze nani akari aha naja na Ati na Rolex zire nange. Wagira nana. gwe wagira ngu Rolex ko. Eh, kakandi Rolex. nga abeshongozi nibitwa ebintu okunywa amarwa Obwenzi enjaga obumaraya. n'obwamaraya. Mm. Okandi giro karokoka. Twine okwikiza ekintu ekintu kimwe tuti nti buri muntu omukama yahangire akamuhanga aine ebi yamuhiire Rolex nk'omuntu. yacu yayepanga Ebintu ebi harimu ebintu biti. There are some people with bad character, with negative characters, ezo ezikweta negatives. Kigaruka Bine- eki wagamba. Roblox ke yatahize yayepanga Of course I have the best, I have the most beautiful Toka wife. omukazi omurungi okamuyiha. Omukazi omukazi onyine onyine muri mbara no she's the most beautiful. kandi kanga bota mukwazo je mbaho mukwiyo No, tibasobola. nosiba Tibasobola. Roblox Bro. ayita omuntu ya kyakitari Love wins man. Nanke gikuri mitoma kuri Baitu ono manyene amuhire omukazi ogu. wota muhireke yani baza mukutwara abayagazwira Banza mbuzi misho Roblox nyene okamuyanka. Ni nyana. She's Nyena. No, she's called Murungi Ivy, but I gave her name Nyena. Because ne Nyena namwera nekinyena kito kirungi kiti. bro The most beautiful. ubwo mukazi nomurebe ubwo no ipanchisa nabahe emyaka egi nyindoka kugaruka 2025 Uza wokyera nyana nawe. nyana Ati, nyenda nyenda oswaze nyina ebirasha- oswaze nyina material. ebirashabe bikomera aha mutima n'aha munwa. Mm. Eh. Eh, nshaka ni konka Aho nyo nyina kweta mbaga yange. Tora vemu yo ni celebrate. Ha nyenda mama. Actually, Nyo Mukama na akuyambe, Mukama akuyambe akore good music. Because tukakoze good music. Eh, ukafuna omukazi Oije omukazi. shonga mbaga yanje. Nkore good music. Eh. What in a good music you can't sing on my party Oze in a good munake. music. Nyo kumanya ate byeshongo byanje bikweshongora ati nka party. Tibikaza. Kasi No, jina no, I do gamba club matibonire music. gayi bishongo bya Rabu J. Okay, turiyo tumarira, turiyo tumarira. Wino Rabu J. Turiyo Tumire bishongo birungi. Rabu J. Ate cyo wagamba cyo nkani ukanira no yihurura ukori. No. Yamara kukigamba yahunama. Ase ngore. Ate ko kakeshengereza Rabu J kumuha kora. Ohash. Oh. Iwe. Nyowe Rabu J kora boya yoti wazo to. Nyowe ngambe Rabu J muri mbaro akayeshonga muri mbara before you sang with me. Before you sang with Robros. Akataka shonga muri mbara. Iwe niwe so. Unasho kiza noteka amazu wenda Rabu J munake tweshengereze. muri mbara. No, our collab tuka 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 Our collab. on mutual on mutual understanding you get. Tuka eh? tuka tuka. We did a good song, you get. But Rabu J was singing. Ekyeshongo Rabu J yarugamu tinekikuza. Ekyo. Wakyeshongwire Ekyo. wenka. Asikubuze. Niwe yashonga nyamate. Niwe yashonga omushura nkwanzi. Niwe yashonga- Obyeshongore byonyine oyireho keziya ebindi tarimu muramwa. Kandi No. otandika na production nungi omuramu. Ate ex labahanga amazima garugu. Tuyahani yote niwe. Naningama list y'abantu abayashonga abayashonga mbaga yanje. Turabaze mugabo Because batakoze yotikweshongora music mbaga. nungi. No. I No. don't do mbaga You music. can do dance hall on a party still. Ah, ah. Yes. Nyotikweshongora mbaga. Kandi kweje mbaga nojeyo nogamba Roblox. Ibintu by'abazungu niyo kubimanya. Eje mbaga eje mbaga yawe jeyo no noyisunga na nyina. Eh? Eh. Nyoka nakwikana je nakwe emyaka ebiri. Ogwo nyina abayembe ako mukutwaraho. Oha. Nyina. Nyina. Oba ni nyina Ati oba. kandi nyowe kare it's okay. But the truth is No, helicopter turi omu talent night. a couple that prays eh, stays together. Turiyo tuza kurya Rolex ya ya nanke. My wife is a prayerful woman. She has taught me to love Okay. God. Ayatekamu sente ni material. Mara material aine sente aine omugiga kumutekamu sente nyingi. Nabari nka mutekamu ke Neza kyatano. neza says. I just want to thank Uncle Says. Sente neza says nyowe nakimanyi. Owa rooftop. Eh. N'omuga n'omugiga we. Eh. Nina Wakurisize nanke jengaro. Nyowe kandi sengaro ahakuba ndi wakaterera. Aka nakakigaye. Akanakata enkoko nkiginiwe. Njija. Yeah. Enkoko Na ni Rolex erimu enkoko. Haza neya sente nyingi baizo siwa negura sinjini. Tutakazigamba. Nigura kumenya ekyo ka Rolex bo. Konka neryo It's a omuntu Rolex, omwe. but n'enkoko. Neryo omuntu omwe. Mbo tugikurekere. No? Nkero nokiza kumanyisa. Ah, neryo omuntu omwe konka nomuryo. Mankwereke muri mbarara wahita omu kyaro aha Rolex booth ukamugura ukamugura Rolex. Ah hit. No wamumara. By the way, it's new, it's Are you good. serious? Rero kaza ka BSU. Eh. Okafuna omu kyaro tinkutora Rolex booth. Niwamumara. Hati mbe niminyara ku mutwaro wabaguma. Ah. Okwo naho abazayi gayi. Basi. Rolex boost nogimara bitiwe. Eh, bitu kandi kabya yange. Abana bihira abakazi. Abwa Rolex. Azo ibibi. Basi kankiri enti. So Ono ati wakaterera nyondi wabo nyaruguru. nyondi wakaterera bakyari banje. By the way, I want to thank Says ahabw'okuguma nayamba abeshongozi nabaretera platforms z'amaani aho bari okwo bakumugambaho ngu eki tibakumumanya. Ekyo nakugabe nagira ngu akamugira. Oha? Ngu akatubiya ngu akabiya abeshongozi. Ngu Sokota Sokota nagira ngu eki? Ngu ngu wagira ngu bamwita Says. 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 Ngu akabiya abeshongozi. Akabiya sente manya ati yabahereza sente. Aso atwarira ngu atwarira ngu Says wena mbwenu nikyo akaba sente nakora omu by'okweshongora. Bamwetsire bikoguze. Twogyenda omu maisho. Sezi n'omuntu rama. Twogyenda omu maisho. Maze ogamba ahari Sezi omu dakiika emwe. Sezi n'omuntu orikuyamba buri muntu. Tari omu music we. Nanye naza nanyamba. Tari omu politics. Tikugira ngu waija gye waaba ori bade weye. Ngu okushanga hati iwe arikyari waawe noija oture ente eri omu maraka. Akuhayo ekyabiri. Just like that. Eh, just wori bade weye. Noreeba hariya aha rooftop. Waaba ori client. Aharibi. Waaba ori client w'ebaara. Egyo egyo enkambwe ahu bateire fire bakusonga. Hati nisaasa kuba abantu nka ba Sokoto washanga nogamba nka ahari Seezi otakumumanya. Kandi just kugira nogamba aha muntu ou otakumanya. Abanze amanye Seezi noha, abanze amanye nka mpuriire video nagira ngu ngu ni mukama wa Kosiya namureeba Sokoto. Seka rya mpora. Seka rya mpora. Ente maguzo yaki? Ah rya mpora. Rya mpora yetware. Yetware guy. Mani oreba. Rob Rose oine enyana. Kare Aine omukazi yateeka ari aha rwa busi. Naza kukwata kamwe akateeka omu nshaho akatwara enyana. Nikwo kwakumukunda. Ati kambe kyembabuulira. Nyowe na Rolex just just kugira ngu mbayambe mbe part of you. But my wife cooks the best food in Mbarara by the way. She cooks for me. Omwana omwana ataka atakagiraga. Nyowe namuheereza emyaka egi. Rama. Kandi katuryanuza kandi nyena ongarure omu kamera omu. Wambuuza ekibuuzo nikyo kimwe. N'okushwara. Iwe nswazi? N'okushwara. Nyine oku aboneire tugure edi yawe. Oyo omukazi is not your level. Hati nyowe nayenda ninkuha biki bana bana ba ex bangye. Hati n'abakazi b'abandi bantu. Abakuhita nyine. Bakuhita nyine. Kandi nyine oizire nakusinga oburungi omu mbarara. Ba ex we nibahita omukazi ou aine. Omukazi wange ati yasinga oburungi. Na level yaabo ba ex bangye nohemba okushwera iwe. Nyine is not your level. Just ariyo nakuyamba kukukunda kandi reka ngambe eshaaha yoona. N'okushwara guy. Kwonka shi ku otakurya guy. Iwe. Maze nagimaraho. Tugyende omu maisho nitwenda kumanya ebiro ebi 2022 ba MC bakwatsire kusinga ba musician. Hariho ba MC abatakuramutsya. Ba MC bakwatsire kusinga ba musician. Era tugigaze n'ensonga nkuru. Abaki ba MC nibakora ebivuru bikatamu abantu bingi. Mukakora ebivuru. MC wakoze ebivuru bikatamu abantu bingi noba okumumanya. Shukurani. Shukurani akozire sho. Oita tumwogera kuna mwogera kumureke shukurani. Atukoze kitagwenda. Shukurani muveko. Shukurani Tutumwagara mu mbozi yaffe. Shukurani muveko. Reka tumugambe shukurani. Ekyokugira ngu Iwe n'okugamba mwebuuzeho. Ekyokugira ngu oka okekarakasa hariya No. kerya show. Niyo shukurani nyine obuzibu. He's a, he's a very big, big MC. Arundi zo MC ogu yakozire hariya. Very talented, very young and handsome. Shukurani aine talent twine okumusinga obwa MC full stop. Nowakabi. Twamurekura. Habwaki ba musician batakutrendinga munonga nka ba MC? Hati ba MC bariyo nibabiha ekintu. Ijuka kandi bakozesa Kare. amaka design. Tugarukye aha business. Tugarukye aha business. Reka Buuza nkore. MC ondiijo nka gwe Shukurani mureke. Kunana. Reka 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 tugambe ahari ekyo kare. Reka nkigambeho Just turugare Shukurani kare. N'owakabi ogwo. Turugare Shukurani. Nyenda tugambe kugira habwaki ba MC ozati ya Rob Ross. Okay, let me give, let, let, let me give my submission to you. Habwaki nibabasa Let me nibabahereza give munonga my kusinga submission to you. The truth is, enkoko yawe. in Western Uganda, Yenkoko we have over 100 artists. By the way, nokyenga ekyo, twine abaana baingi abu otakikora n'okuhurira. But those people have perished, their names have perished at the expenses of DJs and MCs. First of all, nyine orebe aha social media, omu simu yaawe omwe, Wakureeba if you are in more than 10 groups, eh, you will see flyers full of DMCs, MCs, MCs, MCs. Ndobo sigambe ekintu ekyo waza nyina The oteere biggest onyo. point, the biggest point is that MCs are now on the scene of being viewed because they have denied chances For artists. for artists to get to be seen. DJ ba, because MCs nibakorera aha bangers. Ukakuba kumara. Hurikiza, MCs nibakorera aha bangers. Ezi ba DJs bakuteera already. You get? That's why it is unavoidable. It is unavoidable kushanga DJ na MC batakukwatagana. Because they work almost every night together. Tungonza mukazi nicho. Nontenga point yangye. Queen. So MCs have had a, cha a the previous year. Azo rero riri mu kamera rero bakora mu. It's okay. Tasi yagiye bakayagurwa shezi. Ati. Aza muyiho mu kanwa sebo. Ese anko sisi kana anko witwe na guy. Muyiho mu kamera. Nimangu nomubwira nangu abe munywani wawe kana nyina nyawe munywani wanje by the way. Anyway, let's go. Nakubuza nakwita wa Tukwenda muganga. kintu tukwenda kintu kitigise munonga. We just leave it at as it is. Chapati yasazemu kujurwanira mbona yasaramu yagitwara. Aba mwamwari ogwo ayine omukazi. Oyine omukazi ati nimufaki nanye. Yoga nyende kisesesese ko. Murugari taba uhuru tunene. Anye. So I was giving him a point. By MCs and the DJs, they have worked together because the bars have demanded for them. Actually, until they work together, they are always together in every night. So an MC is more popular now, as on the look of things, than a musician like Prince Ba Exit. MC bafite ndabeshongozi. Tine omweshongozi ati nka omweshongozi nka Ina Giovanni. Urra. Takine muramu. Omweshongozi nka Prince nka Ina Giovanni aine hit. But nukura nashongora Karusandara, nashongora Ntungamo, nashongora Rwemizizi, nashongora Rweminyobwa. You get ahabwaki? Because aho muri mbara tabagana kumanya kandi nawe takubaronda because namangu tabakana they don't want to omutesi no nogambira omutesi muri mbara. Uramubwira n'umutabu n'umwe. Omugamba ni omutesi nawe. Bagala kurya bangers. Zoka we nembaga ari ntari. Anti kati kyekyo ewa jaja sente nosobola ngu robo sente naziyaka robros nazwaka this jacket naye 50,000 you get hazoyengete 80,000 sente naziyaka robros but abasebe bazituwa man notobere Sente nez'omukazi. oshanga man mukazi wange nomu akiri omwana Omukazi wa- she's the youngest Neza nyina. Neza. Roblos ko bataka kuzwara jo dine nyina. omukazi wange ni muto Robros kanazoraga amaso amakoti. ndi muntu wamani mali ndi chaga Roblos ko yafuna ogwo mukazi. Embere kahinduka. That guy in there, his brain is all my wife. On me having a wife. Abonire bambe. Yekwateje, yekwateje, She's kira cute. kushambana extra ba. Eh, kira kushambana nofuna omukazi murungi. Ba nyonka toba guy. Extra ba. Manyo we musamba I was Musambane. Roblos aho. nyonka toba Awe blood. kanga just na jinja yanyiga yashika No. Ningano jenda ari arika kuba. Nanyiga, nyo njeza Mwene kule. kugambira ngu nyina bonire nakora ensobi. Nosaka no kushambana, kira kushambana, yekwateje nywa mizi mingi. Okushambana nkikuretera okufuna omukazi. Nywa mizi Omuzaire oine omwegi omazire ekyamushanju siniya kana ninga siniya mukaaga. Mbarara Community Institute niryo eitendekyero eritongoziibwe omu kushomesa ebya bizinesi, emyoga hamwe n'ebyakarimagezi. Mbarara Community Institute erashangwa omu city ya Mbarara ahaifo ya All Saints Church, Kiswahili Cell. Baine amashomo ga Diploma na Satifiketi, Accountancy, Nursery Teaching kandi ebigyezo barakora ebya Makerere University. Baine eby'amashanyarazi, eby'amaizi, saluuni, okubaziira, okwombeka, Journalism, Hotel Management, okukanika n'okuvuga motoka. Baine Centre Number, UBTEB na DIT. Baine oburaaro bw'abeegi boona. Baine omwanya muhango gwa Social Distance. Kuhandiika abeegi kuragyenda omu maisho kumanya ebirakiraho, gamba na dayirekita, 0701 68 89 22, 0776 68 89 22, 0751 68 89 22.